Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi he potu mamalu ni. Tapu mo e houʻeiki fonua, mo haʻa matāpule. Tapu mo Palesiteni Sēmisi Fonua, mo e Konifelenisi ʻa e Siasi Tonga Tauʻatāina. Tapu mo e kau fakaafe, kau ʻaʻahi mei muli, pea tapu mo e fakatahaʻanga ni. Ko e kakano mo e ʻuluaki meʻa ʻoku fakahā mai he Konisitūtone ʻa e ʻuluaki fā ʻo e 1875, ko e tauʻatāina ʻa e Tonga. Ko e tauʻatāina ki heʻene ako, tauʻatāina ki heʻene lea, tauʻatāina ki heʻene ngāue, mo e tauʻatāina ki heʻene lotu. ʻOku hā pē he ngaahi lēkooti ʻa e Siasi, naʻe faʻa lea ʻaki ʻe Misa Uatikini, ke manatuʻi, ko e ʻuhinga e fokotuʻu Siasi, ke tauʻatāina ʻa e Tonga mei he puleʻi mei muli. Pea ngalingali, ko e ʻuhinga eni, naʻe fakamuʻomuʻa ai ʻa e tauʻatāina ʻi he hisitōlia ʻo e Siasi. Naʻe aʻu mai e fononga ki he kuonga ʻo Kingi Tupou Ua. Pea toki liliu ʻa e hingoa ki he Siasi Tonga Tauʻatāina ʻi he 1898. Ka kimuʻa ai, he fokotuʻu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻe Kingi Tupou ʻUluaki ʻi he 1885, naʻe kei mateakiʻi ke muimui ʻa e tauʻatāina mei he puleʻi mei muli ʻe kimoutolu. Naʻe kehe foki eni ʻe he Siasi Fakaongo haʻanau tui ki he fakaongo ki muli ke puleʻi mei ai. Pea kehe pē mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Naʻe feinga ʻa Kuini Sālote ke fakatahatahaʻi e Siasi he 1924. Pea hoko ʻa e Siasi ko ia ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga he ʻaho ni. Ka naʻe kei tuʻu maʻu pē ʻa e Siasi naʻe palesiteni ai ʻa Misa Uatikini ki he laumālie ʻo e tauʻatāina, ʻo hoko ai ko e Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina. Ko e laumālie ia ʻo e tauʻatāina ʻa Tonga naʻe mateakiʻi ʻe Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki. Ko e ʻuluaki falelotu ʻi Tonga ni naʻe tuʻu ʻi Fungasia ko Veiongo, ʻi he toe liliu mai ʻa e kau misinale London Missionary Society ʻi he 1826. Pea ne ʻomai ai e ongo tahisi ko Hape mo Tāfeta ke na tokoni ki he liliu fakatonga ʻo e Tohi Tapu. ʻOku ou tui ʻoku tokolahi e niʻihi heʻetau fānau naʻe ʻikai ke nau fanongo pe lau ki he folofola ʻa Kingi Tupou Fā ki he fehokotaki ko eni. Ko e lea fakatahisi ʻa e Pulelulu, ko hono ʻuhinga ko e ʻaho lotu. Ko e Tuʻapulelulu, ko e ʻaho hili ʻo e ʻaho lotu. Pea ko e Tailulu, ko e ako ʻo e lotu. Ko e lanu ʻo Tailulu, ko e lanu koula. Ko e lanu ia ʻo ʻitāniti. He ko e koula, ʻoku ʻikai pē ke ʻumeʻumea ia ha taimi. ʻI he kuohili, naʻe ʻi ai e foʻi lea ko e fale masiva. Naʻe tupu ia mei he kamataʻanga ʻo e ako ʻa e Siasi. Naʻe ʻi ai e kiʻi ʻapiako ʻa e Siasi ne kamata ʻaki, pea naʻe ui pē ko Ako Tonga. Ka naʻe tuʻu he konga ʻapi ʻo e Siasi, naʻe ui pē ko ʻApi Masiva. Ka ui leva e kolisi ko Kolisi Tonga. Ko e tefitoʻi fakakaukau ʻo e lea fale masiva ʻoku pehē, ko e moʻui ʻa e tangata Kalisitiane ʻe kamata mei he masiva. Ko e fakakaukau eni ʻoku akoʻi ʻaki e fānau ʻo e Siasi, kae tautefito ki Tailulu. ʻOku akoʻi e tamasiʻi ako ke kamata mei he taʻu potu taha, ke ne ʻilo ʻa e moʻui masiva. ʻA ia ko e vahevahe, moʻui tōpono, ko e fetokoniʻaki, mo e ngaahi fakakaukau ʻo e moʻui masiva. Ka hili ha ngaahi taʻu, pea kuo fakaʻosiʻosi e ako ʻa e tamasiʻi ako tailulu, kuo fakaʻutoʻuta ʻe he kau faiako ko ha tamasiʻi ako lelei. He kuo fakalakalaka, pea taukei feʻunga ʻene moʻui ke hoko atu mei he kolisi ki tuʻa. Pea ʻe tatau pē ha feituʻu ʻe ʻi ai, kuo ʻosi poto pē ʻa e tamasiʻi tailulu he moʻui, he kuo akoʻi ki he moʻui masiva. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ou mātuʻaki fiefia ke ui ʻa e fale ni ko Fale Masiva. Ke fakamanatu ʻa e moʻui mo e laumālie ʻo e tauʻatāina. Ke te pule pē kia kita. Ke lotu ʻi he laumālie tauʻatāina ki he ʻOtua moʻui. Pea ke fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e Siupeli Koula ʻa e Kolisi Tailulu. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu mo e fiefia ʻi he ngāue tuʻutai ʻo e ʻaho. Mālō. Tuē. Fiemaʻu ke tau tuē. Ko Fale Masiva. Tuē. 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 ʻE Hoʻo ʻAfio. ʻO patalā tuʻu e tuʻunga mātuʻa mo e kau kaunanga ʻo e Fale Masiva. ʻI he folofola kuo tō mei he feituʻu na. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Toe tuē, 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 tuē. Ko ia pē ia. Fakafetaʻi.